2026 nunatsinni aallartipparput nunarsuarmioqatitsinnit ukkatarineqaqaluta. Tassami USA-mi præsidentip Donald Trumpip aammaarluni nunarput soqutigalugu avammut oqariartuuteqaqattaarpoq. Nunarput sinnerlugu tassa angalasoqarpoq, maani issiaqatigaara Vivian Motzfeldt. Vivian Motzfeldt, qujanarlu apersorsinnaagassi. Tallimanngornermi unnukkut aallakaatitsilluta aallartippugut, isiginnaarluarisi. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldtip allaffianiippugut, ullumikkulu immiussilluta tassa januaarip ulluisa 23-ani. Vivian Motzfeldt, piffissaq kingulleq isigerujussuaqattaarparsi ukkatarineqaqalutillu. Siullermik aperusuppunga, qanoq ippit? Tassa ajunngilanga, soorunami ullut toqqissisimanarnerit taakkua aternikuuagut, aamma 2025 aallartippoq aamma taamatut, 2026 aallartinnera suli sakkortuneruvoq, taamatullu oqareerlunga pissutsit siorna atikkagut taakkua aamma misilittagaqalersippatigut, ullumikkut inissisimanitsinni atugassatsinnik, tassa ajunngilanga, nukissakka isumatisaartumik aterpakka aamma killiffik ilungersunaraluartoq neriuutip angisoq pigivara. Nuannaarpit? Nuannaarpunga, soorunami pingaarnertut angalaneq ingerlassimasarput aammalu oqaloqatigiinnerit pingaarutilerujussuit maanngaanniit ingerlassimasagut. Taakkua neriuutissanik peqartimmatigut, nuannaarpunga naak pissutsit avatitsinni pisut pilluarnaakkaluaqisut aamma pisut taamatut ingerlaneranni nuannaarnissaq qaamanerup isertinneqarnissaa, taakkuupput nukissamik tunisiuartissat. Taamaammat nuannaartariaqarpugut aamma upperisariaqarparput killiffik ilungersunartoq aamma peqataalluta ajunngitsunik aaqqiissutissanik naammassineqataaffigissallugu. Vivian Motzfeldt, tassa sapaatip akunneri kingulleq, pingasunngormat kingulleq, Washingtonimiipput, tassanilu aamma præsidentip tunullersortaa J.D. Vance, taavalu Lars Løkke Rasmussen peqatigalugu ataatsimiillusi. Tamaavitta isiginnaarparput. Tungaanut qanoq piareersarnikuuisi? Tassa piareersarnerpassuit ingerlappagut, uagut maani nunanut allanut naalakkersuisoqarfimmi aamma Islandimi, kukkuuvunga, Islandimiunngitsoq, Islandimi aallartitarinikuusarput, maanna Washingtonimi aallartitatut inissisimasoq, taakkulu suleqatai peqatigalugit piareersarnerit ingerlappagut, taamatullu aamma piareersarneq ilutsinni ingerlatarput, qallunaat aallartitaat peqatigalugit aamma piareersarfigalugu. Qulequttat suulluunniit takkussinnaasut tamaasa piareersimaffigalugit, piareersaat ingerlappagut. Aallaratta siunertaasimavoq nunanut allanut naalakkersuisuat naapissallugu, tassa Marco Rubio. Washingtonimut mikkatta ilisimatinneqarpugut taakku tamarmik allanngortinneqarsimasut, ataatsimiinnissarlu illorsuarmi Qaqortumi nuunneqarsimasoq, præsidentillu tullersortaa aamma ataatsimiinnermi peqataasussanngorsimasoq. Taassuma malitsigaa aamma piareersaat ingerlassimasagut naqqaninngaanniit nutaamik suliaralugit, suliareqqittariaqarnerannik, aammalu soorunami suut tamarmik qaffasissusaat, ataatsimiinnerup ingerlanneqarnissaanut qaffasissusaat aamma allamorujussuaq inissinneqarpoq, tassa præsidentip tullersortaa taanna peqataasussanngortoq aamma ilisimatitsissutigineqarmat. Taamaammat misigissutsit tamarmik atorneqarput, ataatsimoorneq angisoq takutinneqarpoq, aammalu suulluunniit ataatsimiinnermi ineqanik iserfiginissaanut akornatsinni tamatta piareersaqatigiinnerit ingerlallugit, ja, sulivugut. Taamakku, taama ataatsimeeqatissat pingaaruteqartigisut tamakku qanoq piareersarneqartarpat? Taakkua ajornanngitsuarakasiipput, nunatta inissisimanera aammalu nunatta killissarititaat, suuneri ilisimaqqissaaratsigit nunatsinninngaanniit. Siorna nunatsinni tunngasumik præsident oqariartuutaanut aallartiffeqartumik nunatta inissisimanera ersarissorujussuarmik aqqutaani naallugu inissisimanikuuvoq, akisussaaffik angiseeq nunatsinninngaanniit tigummiarlugu. Iligiit illersorneqarneranni nunatta inissisimanera ilisimaqqissaarlugu. Taassumalu qanoq ittut isumatissaarnerpaamik aamma atorneqarnissaa nalunagu, illuatungaatigullu aamma taakku periarfissat tamarmik ammasut nunarput tiguanngikkaluarlugu, nunarput pisiarinngikkaluarlugu, oqaloqatigiinnerit killissagullu nalunngeqqissaarlugit, piareersaatigut isumaqarpunga oqitsuaraasimasut apeqqutaaginnarluni ini iserfissarput qanoq ikkumaarnersoq. Illit nammineq Vivianne uumatinni tassani qanoq misigivit? Ulloq taanna ataatsimiiffissoorunami assut pissangavunga aamma nalunagu nunatta siunissaanut annertoorujussuarmik pingaarutilimmik ataatsimiinnerit ingerlanneqartussaasut. Imminut eqqissisaaterpassuit assigiinngitsut ilunnut kaavisippakka siuligut, oqqersuutaasimasut, peroriartornera, taavalu aamma akisussaaffik uani tunniunneqarsimanera tamaat nammallugu ullaaq taanna iterpunga assut nukittullunga, misigisimallunga qanorluunniit pisoqaraluarpoq taakku tamaasa nammassinnaallugit. Ulloq taanna tamaat misigissutsit taanna pigivara. Naluara inuiaqatigiit nukissarujussuarmik nassiussinerat asanninnerujussuaq, ataatsimoornerujussuaq aammalu siulitta aammalu uanga nammineq angajoqqaama nukittunik tunniussimasaa uppereqqeqqissaarlugu ulloq taanna tamaat naavara. Aamma misigisimallunga iliuuserisinnaasagut aammalu takorluukatsinnik ullup naanissaanut kissaaterput anginerpaaq naammassisimallugu tassa taanna aqqutit eqqortut aallaavigalugit oqaloqatigiinnerit aallartinneqassasoq taannalu ullup naanerani annertoorujussuarmik eqqissiallannermik tunisivoq. Naak pissutsit atukkagut, tassunga suli killinngikkaluartoq kisianni neriuumik tunisivoq. Akornatsinni aaqqiissutissamik ujarlernissaq tamani piumassuseqarfigineqarmat. Iteravit, misigisimavit ullumi angusarissaasuunga? Iterpunga siullertut qujaniarlunga inuiaqatigiinnut ataatama taalliaa taanna tamatta attaveqatigiittarfiatigut qujassutitut tunniuppara. Taanna taallaq qamaniitippara assut, aammalu allat taallat, inuiaqatigiit tamakkununnga pikkorissuit uagutsinnut tunniusimasai saat qamanermiorivakka ulloq taanna assut. Kisianni aamma misigissutsit tamaasa piareersimaffigalugit, misigisimanngisaannaratsigit iligiit akornanni tatisineq taama sakkortutigisoq. Taamaammat nalunngilara inuk iserfissara asuliinnaanngitsumik naapiffissaasoq, aammalu siunissatsinnut alloriaqqinnissatsinullu aalajangiisuusorujussuusoq, nalunagu, kisiannili aamma nalunagu suut tamarmik aqqutinni ingerlavigisatsinni, Naalakkersuisoqarfimmi sulisut angalaqatigisakka Amerikami aallartitarput, soorlu suut tamarmik aaqqissugaasut immitsinnut uppereqqissaarluta suliagut ingerlatagut aamma uppereqqissaarlugit taakkuusut aqqummi nutaamik pilersitsiumaartut. Taamaammat ullormi tassani eqqaamasarpassuit nunaqqatit aammalu asasagut maani najuukkunaareersimasut. Tamaviisa ilunnut pulatinniarsarivakka, pisariaqartikkakka ulloq taanna. Lars Løkke Rasmussen angalaqatigivat. Qanoq marluutigivisi, oqaasissasi qanoq piareersartigivisi? Tassa oqaasissagut aaqqissugaaqissaarput uanga oqaasissakka taassumalu oqaasissai tamarmik imminnut naleqqussagaapput. Pingaarnerpaatut uanga oqaasissakka tassaapput nunatta inissisimaffia. Innuttaasut maani nunami. Innuttaasut tassaasut inuiaat nunarsuarmi kikkuugaluartunulluunniit tikilluaqqusisuusut. Aammalu inuiaat tassaasut akersuunermik pilersitsisimanngisaannartut, allaanerujussuarnik tunngaveqarlutik inuiannguusut, kisianni piffissap sivikitsuaraakasiit iluani inissinneqartut, iligiit illersorneqarneranut aammalu nunarsuarmi issittulerngusaanerullu iluani qitiusumik inissinneqartut. Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuaq tassaasoq, aamma angalanerit tamaat taanna misigaara. Tusarusunneqartut uagut oqariartuutigut. Lars Løkkelu uagut suleqatigiinnerput piffissap ingerlanerani arlalitsigut imminnut aporaanerpassuaqarput, nunatta inissisimanerani Issittumut aallartitaq eqqarsaatigissagaanni, Issittumiinnerput aammalu taassuma ataqqineqartariaqarnera aammalu maani nunami atorfilittat piginnaasamikkut ima qaffasitsigimmata kunngeqarfik sinnerlugu Issittumik siunnersuisoqatigiinni siuttuusinnaanera. Tamakkuupput immaqa akornatsinni illuatungeriilluta inissisimaffigisimagatta, kisianni ullormik tassaneqqissaaq ingittugut tamatta nalinagu suliassaq una, ippassaq pisimasut tamaasa illuartillugit. Aamma nalinagu akornatsinni aaqqittariaqartut pigisagut amerlasut. Taamaakkaluartoq ulloq taanna tamatta allanngujaatimik nukittulluta sanileriittariaqarnerput apeqqutini tamani qitiusumik inissisimasoq. Taamaammat ulloq taanna misigaara nukiit Lars Løkkeminngaanniit aallaaveqartut aamma politikkeritoqaavoq nalunngeqqissaarpaa sulianik suusut. Uanga aamma ukiorpaalunngorput inissisimaffiit politikkip iluani misilittakkat amerlasuut pigilikkakka. Tamaasa taakkua ataqatigiisseqqissaarlugit. Pingaarnerpaatullu ataqqinarluta, tatiginarluta, nappaarilluta oqariartuutigut ersarissumik anngussinnaallugit, uannullu pingaaruteqarnerpaaq tusagassiortorpassuit katersuuneranni kissaatigisimasara taanna. Nalunngilara nunatsinni innuttaasut tamarmik utaqqisut tusarlerneqarnissaminnik kissaatiga taanna toqqaannaq nunaqqatikka oqariartorfigissallugit. Tamatumalu kingorna soorunami aamma nunarsuarmioqataasut tamarmik malinnaasinnaaqqullugit, tuluit oqaasii aallaavigalugit saqqummiussineq. Kisianni pingaarnerpaatut tatiginarluta, tutsuiginarluta, nappaarilluta. Misigisimavit tatigineq, tassami kusanartumik aamma kiinnerfigineqarlusi? Sumiluunniit illuatungerisat qanorluunniit ikkaluarpat, tatiginarlutit, uppernassiseqarlutit, imminullu upperillutit illuatungaaniittarnissat, taanna politikkimi suliassat pingaarnersaraat. Illuatungerisat qanorluunniit naapertuutiginngitsumik oqalikkaluarpat allanngujaatiinissat aammalu sumunnarusunnerit ilisimaqqissaarnissat, imminullu ilisimaqqissaarnissat taakkuupput tunngavissat pingaarnersaat. Tassa ataatsimiiffissunnut iserassi aamma kusanartumik kiinnerfigineqarpisi? Tassa ataatsimiiffissatsinnut ingerlanneqarpugut, uagut Lars Løkkelu immikkut inimut isertinneqarluta, atorfilittat ataatsimiiffissatsinnut isertinneqareersut. Tassani utaqqivugut, tassani nikerfanitsinni Nunaanni Allanit Naalakkersuisut præsidentimullu tullersortaasut iserfigaatigut. Tassani soorunami Issittoq pineqarmat nunarput qitiusumik aallaavigalugu ikinngitinnersumik oqaloqatigiinnerit aallartipput. Nanoq initoorujussuuvoq, Issittumi nunarujussuarmi iniinerput qitiusorujussuuvoq. Tassani uanga pingaartissimavara, uanga inuttut nammineq qanoq itsuunera sukkasuumik akornatsinni ersersissallugu, inuiaat kalaallit nukittuujusut, naak sineriassuatsinni sialluta, ilaatigut sumiiffinni ikittunnguulluta najugaqaraluarluta, tassaasimasugut ukiuni tuusintilinni unammillikkanik tamanna unammillikkatsinnik aporfilersorneqarata, nunamik najuinnarsimasut aammalu avatitsinniittut piniagassat aaqqiissitaasinnaasullu tamaasa nammineq nassaaralugit nunamik najuinnarnissatsinnik qularnaarisimasut. Taakku oqariartuutit oqaatigineqareermata præsident tullersortaata oqarfigivaanga: Ilissimi inuttut nukitsinerujussuuvusi. Taanna ilumoormat akivara, ilumoorpoq uagut inuttut timikkut sannginerujussuuvugut ilissinninngaanniit. Amerikamiunninngaanniit. Tassa ulloq taanna nallermat uagut aamma KNR-imi toqqaannartumik aallakaatitsivugut. Inuit pissangallutik utaqqerrapput, illit nunarput sinnerlutit angalavutit. Anillakkavit tusagassiortunut oqaluleravit qanoq misigisimavit? Tassa ulloq taanna aamma tusagassiortorpassuit saani misigisimavunga sunnguamilluunniit annilaangananga. Misigisimavunga neriuuteqarluarlunga aammalu innuttaasut toqqaannaq saaffigisassakka. Nalunagu aamma uannut taamatoqqissaaq neriuuteqartut. Misigissutsit pigaakka assut nukittullunga ulloq taanna. Misiginikuuit taanna nukitsineq? Inuuninni misigisaqaara taanna, nukittuujullunga aammalu aamma taamatut perorsagaavunga. Immaqa sumiiffimmi mikisuaqqami avinngarusimasumi perorsagaanni taanna pinngortitami qanilluni inuulluni. Arlaannaalluunniit arlamininngaanniit anginerunngitsoq, taavalu aamma perorsagaanermi ataataga oqartarpoq, iluaqutaalernissamik tungaanut meeqqat ajoqutaalaaqaartartut. Ajortumik paasinagu kisianni ima paasisassaasoq iluaqutaalipallannissaq, suliassaq agguataarsimaneranni kivitseqataalipallannissaq, uanni perorsagaaninni tamani qitiupput, inuiaqatigiit mikisunnguit pitsaasumik ingerlassappata, kivitassat tamatta peqataaffigiligassagut, tikitserlugit inerisapallanneqartaratta, sumiiffinni mikisunut peroriartorsimasugut. Taakkua misigisimavakka ulloq taannaqqissaaq, atorfissaqartitakka uannut aamma tassa nukittuutitsisut, ja. Tassa ataatsimiinneq naammassimmat oqaatigineqarpoq isumaqatigiissimasusi isumaqatiginasi. Kisiannili ataatsimiititaliamik pilersitsisoqaqqitsoq. Taanna biilinik ingerlanissinni eqqarsaat suut pigivigit? Tassa takuvarput biilinik ingerlassusi qallunaat ambassadeqarfianut. Tassa angalanerput Amerikamiunerpullu, qanormaanna. Tamarmik programmilersugaavoq, ataatsimiinnerpassuit aamma ingerlakkatsigit, kongressimi ilaasortanut, senatorinut, nunatsinnut tapersersuineq qaffasinnerpaaq anguniarlugu. Aammalu nunatta oqariartuutai sapinngisamik amerlanerpaamik angunneqarnissaa taanna siunertaralugu. Ataatsimiinnerminngaanniit anigatta, erniinnaq uku pisut aamma tunutsinni ilipallattariaqarpagut nalunnginnatsigit ataatsimiinneq tulliuttoq ornitassarput erniinnarikasik pisussaasoq. Taakkulu naammasseriarpata aamma tusagassiortorpassuarnik saalluta oqariartuutissavut. Taamaammat suut tamarmik taamatut tulleriiaarneqarput, pereersut tullianullu malitsigisaanik ukua nassarlugit qanoq oqariartuteqqinnissaq aammalu taanna ullup naannginnerani tusagassiortunut sassarluni oqariarternissaq. Taavalu taakku naammassimmata unnuk aamma nunatsinni illersuillutik kongressimi ilaasortat, senatorit inissisimasut aallartitaqarfimmut qaaqquneqarput, peqatigineqarlutik. Taamaammat ullaamiit unnummut tamarmik sapinngisamik nunatsinni illersuineq aammalu iligiit pitsaasumik inissinnissaanut oqaloqatigiinnerpassuit ulloq naallugu ingerlanneqarput aammalu soorunami nunat aammalu qinikkat nunatsinni illersuisut aamma soorunami qujaffigalugit aammalu oqariartorfigalugit nunatsinni misigissutsit aqqusaakkagut aammalu meeqqaniit inuusuttunut utoqqarnut ersineq, annilaanganeq, tatineqarneq, inuiattut taamatut naleqartitaqanngitsuni misigisagut qanoq imaannaanngitsigisut, misigaanga innuttaasut aammalu Amerikkarmiit peqatigisagut annertuumik attortittut ila, takorlooruminangaarmat atikkagut qanoq imaannaanngitsigisut. Viviane, tassa Amerikameereeravit Europamut uterputit. Aammalu Bruxellesiliarlusi. Aamma taanna suliaq annertuvoq. Taanna tassani suut anngivigit? Tassa siullertut Amerikami oqaatigineqartaqattaarpoq taanna isumaqatigiippugut isumaqatigiinnata. Taakkua ima paasineqartussaapput uagut killissagut sumiinneri tassa qaqugumulluunniit nunatta siunissaanik uagut inuiaat kalaallit aalajangiisussaanerput, nunap killeqarfiisa allanngutsaalineqarnerat ataqqineqassasoq, inuit pisinnaatitaaffii ataqqineqassasut, taakkuupput titarnerit killissagut, taannalu killissaq ataqqillugu oqaloqatigiinnerit ingerlanneqassasut. NATO-mut angalanitsinni NATO-p generalsekretæria ataatsimeeqatigivarput aamma EU-mi nunanut allanut sillimaniarnermut aallartitaq Kaja Kallas aamma taanna ataatsimeeqatigivarput. Kingornalu aamma nunat avannarliit illersornissamut ministeri aamma ataatsimoortut ataatsimeeqatigalugit. Siullertut anngukkusutagut aammalu ataatsimiinnermi oqariartuutigineqartut taavalu taanna suleqatigiissitaq aallartinneqartussaq uagullu killissagut sumiinneri taakkua oqariartuutigaagut. NATO-p generalsekretæriat ataatsimeeqatiginerani taakkoqqissaaq aamma anngunneqarpoq. Taavalu pingaarnertut matut suli tamarmik ammapput. Amerikamut ersareqqissaartumik oqariartuutiginikuuarput inissisimanerput qanoq pingaaruteqartigisoq ilisimaqqissaarparput. Aamma taanna aallaavigalugu aaqqiissutissarsiornermi eqqortumik periuseqarluta sulineq oqariartuutit eqqortut. Aammalu naak tatineqareeraluaqalita oqaatsit matugut suli tamarmik ammapput. Aaqqiissutissamik alloriaqqinnissamut killissagut aajuku kisianni illersornissamut isumaqatigiissut 1951-iminngaanneersoq Amerikkarmiit peqataaffigisaat. Taannaasoq nutarterneqartariaqassappat nutarterneqarli, periarfissat piusut iluanni akornatsinni periarfissaareersut soorlu aatsitassarsiorneq aamma aatsitassaatigut annertoorujussuarmik aamma eqqartorneqarput. Naak ullumikkut nuna tiguanngikkaluarlugu, pigilinngikkaluarlugu, periarfissat nunatta ukiorpassuarni aningaasaleeqqusilluni aamma Amerikap tungaanut politikkikkut ingerlatsisimanera. Suli taanna aamma ammasoq aammalu illersornissamut isumaqatigiissutip suli pitsaanerusunngorlugu akornatsinni tamatta illersorneqarnitsinnut tunngammat. Kisianni aamma naggaterpiaatigut pingaarnerpaaq tassa uagutsinninngaanniit oqarpugut. Kissaatigaarput NATO nukittulluni aamma aqagu inissisimassasoq. NATO-p sanngiillilerneqarnissaa taanna orniginannginnerpaavoq ullumikkut killiffigisatsinni. NATO-mut ilaasortaasut tamarmik aammalu uagut kunngeqarfik aqqutigalugu NATO-p ataaniinnerput. Tassanilu NATO-p nukittujuarnissaanik aamma nunatta soqutigisaqarnera NATO-p generalsekretæriani anngupparput. Aammalu nalunagu toqqaannartumik ataatsimiinnini ingerlattussaagai Amerikami præsidentianut. Taamaammat tassa oqqersuutigut ingerlaannaq anngunneqarput aammalu nunatta matuni suli tamanut ammatitsinera aammalu aaqqiissutissanik piareersimanerput anngunneqarluni. Vivian Motzfeldt, tassa Amerikami aallatsiaannartusi aamma USA-mi præsidenti illuatungaani oqarpoq. Naamik suli nunarput tiguarusuppara, oqaatisilu allaat naluara ilumoornersoq kukkussanerlunga oqarama. Oqaatisilu soorlulusooq illuanut saatikkai. Qanoq misigivit taamatut aamma oqalulermat? Tassa pingaarnerpaatut immaqa oqaatigisariaqartoq tassaavoq naatorsoriminaatorujussuusoq paasereerparput suut oqariartuutit ullormiit ullormut annittagai. Kisianni aqqusinermik siaarsinissaq aammalu inuttut illit nammineq sulianni takorloorniarsarinissaa aqqusineq taanna siaakkat. Eqqortuusoq, immaqa taava sanianni nipiliornerit illikartilaarlugit aqqut taanna tikkuusarput aammalu illuatungaani aamma NATO-mi ilaasortat, EU-mi nunat ilaasortat, nunarpassuit nunatsinni tapersersuillutik, nikussaartut, tunutsinniittut, taakkua qamanermiitigalugit kisianni aamma imminut qamuuna nukittorsartuarnissat, suulluunniit sajup pillatsitsisaqattaarnerannut pulasaqattaassagaluaruit aamma nukissagut isumatisaartumik atornaviannginnatsigit. Taamaammat aqqut siaakkat taanna uppereqqissaartariaqarit taava sanianiit nipiliit immaqa illikaamitilaarlugit. Vivian Motzfeldt, marlunngormat nunatsinnut angerlarputit, Nuummut tikipputit. Qanoq misigisimavit? Tassa siullertut piffissat aqqusaakkagut soorunami aamma misigissitsikkut, sorpassuit aqqusaaratsigit, angerlamut apuunnissaq, uanga aamma meeqqannut, ernutaaqqannut, angerlarnissannut assorujorujussuaq qilanaarsimavunga soorlu misigalunga uumatereq iluamik aatsaat inisseqqissasoq angerlamut apuukkuma. Angerlamut apuunneq assorujorujussuaq killitsinnarpoq. Assorujorujussuaq qujaniarnarpoq. Aamma inuttut uanga killitsiasuuvunga. Taanna isertiineq ajorpara. Kisianni isumaqanngilaq nukittuujunngitsunga. Assorujussuaq asanninneq tapersersuinerlu pisariaqartitarput. Naapippara aamma inuttut utoqqatsiasarama misigisimalaarpunga tassa utoqqatsernermiilaarlunga kisianni assut tikilluaqqullugit inuit tapersersuillutik, taamatut niuffiortut. Tuppallernaqaaq kisianni aamma tupannarpoq ajunngitsumik. Nukissamik tunisinerujussuaq aammalu piffissami uani tamatta misigissutsit inissaqartinnissaat taakkua. Innuttaasut aamma taanna pisariaqartimmassuk, tikilluaqqungaarpara qujassutigalugulu. Qujaniarteqaraangat qanoq misigisimasarpit? Akisarpakka qujanaq ilissilu, aamma ilissi uanga nukissanik tunisarassinga. Kisianni aamma misigisimavunga piffissap ingerlanerani imaat. Saaffiginnittorpassuit, oqaaserpassuarnik anngussuisut, taakkua piffissaqarfigisimanagit akerusullugit aammalu niviarsiaqqat tamaasa eqikkusukkaluarlugit aamma taakku piffissaqarfiginagit, neriuppunga piffissaqarnerulerit taakkua isumagisinnaagimaassallugit. Vivian Zapata Kinneerup uku kingulliit aqqusaagaqaqaatit. Qasivit? Timerput imatut suliaasoraara soorlu illit anaanaavut aamma meeraqarputit, meerartaaraangatta nukik pigisimasorinngisarput pigalugu paasisarparput. Aamma piffissami uani taamatut misigisimavunga, suliassaq tunniunneqarsimasoq paasisarparput pisinnaasatsinninngaanniit nukeqarnerujussuulluta aamma nukissaqarnerujussuulluta. Qasinngilanga kisianni eqqumaffiginiarsarivara, timeq aamma qasuersaatittariaqartoq aqagu pitsaasumik nukissaqassagaanni. Kisianni misigisimanngisaannarpara taanna ulapiinnavinnermi aamma tassa uanga savaateqarfimmi peroriartorpunga, avatangiisikka tamarmik inuit ulapiinnavissuupput. Tassami. Ilitsoqqussarivara taanna ulapiinnavinneq. Kisianni allaavoq ulapinneq timikkut. Timikkut ulapiitigaluni qarasakka ulapinneq aamma taanna pissutsinut ima imaannaanngitsigisuni. Imminut naalaaqissaarnissaq aammalu imminut uippallernaveersaartinnissaq taanna eqqumaffigisassaavoq. Imminut uippallertinnaveersaarnissaq taanna eqqaariarakku. Taanna qanoq angusinnaaviuk? Angusarpit? Tassa pingaarnerpaatut ullup ingerlanerani eqqarsaatit pitsaasut, soorlu oqaatigiga taanna ullaaq taanna iterama, siulitta tunniussimasai taallat, ataatama taalliaa, angajoqqaakka, inuiaat nukittuujunerput. Tamakkua qamunga ilunnut ikkussuullugit. Taallat pigisakka qamuuna ilunnut erinarsorlugit. Pisuttuarlunga, nukissaq pitsaasumik atorneqassappat taava imminut aamma taamatut taassuma iluaniitinnissaq. Neriulluarnermut poorsimaneqarnissaq. Taavalu imminut aamma eqqissisartuarnissaq. Uanga inuinnaavunga aamma suleqatikka taakkua aaqqiissutissamik ujarleqatissakka aamma taakku inuinnaapput. Aamma taakkua meeraqarput, aamma taakkua kissaatigaat nunarsuaq inuuffipput piuinnassasoq. Vivian Motzfeldt, nalunngilara 1990-imi 91-imilu USA-mi AFS-ernikuuvutit. Inuuneq allarujussuaq. USA-p nunatsinnik taamatut tatisinera. Ilisarisinnaaviuk USA taamani inuuffigisat taamaappa? Tassa USA-mi taamanikkut atuarninni kikkut tamarmik naapittamik Kalaallit Nunaat sumiinnersoq nalugaat. Aamma ukiut immaqa marluk pingasuinnaat kingumut uteriaanni Europa kujaterpiaanulluunniit angalagit Kalaallit Nunaat sumiinnersoq amerlasoorpassuit ilisimanngilaat. Ullumikkut nunarsuarmi kialluunniit nalunngilaa nunarput sumiinnersoq inuilu qanoq ittuunersut. Pissutsit taamaniminngaanniit maannamut allarujussuupput. Aamma sungiusimanngilarput uagut kalaallit nunarsuarmi taama annertutigisumik ilisarisimaneqalerneq. Piffissami sivikitsuarakasimmi Amerikami angalaninni aammalu taassuma malitsigisaani Bruxellesimut, NATO-mukarneq, EU-mukarneq. Aasarlu aamma angalanerit maanngaanniit ingerlatagut, illersornissakkut qaffasinnerusumik inissinnissarput, taakku suliarineqarnerani. Piffissaq sivikitsuararakasiip iluani nunatsinni naalakkersuisut kikkuuneri ilisimaneqarput. Sumulluunniit pigaluaruit kikkunnit tamanit ilisarineqalerneq. Aamma taanna nutaajuvoq immikkut, tassa ilinniagassaq. Qangaanerusoq immaqa naalakkersuisutulluunniit Danmarkimi angalasinnaavugut ilarpassuarnik ilisarineqarnak ullumikkut taamaakkunnaarpoq. Uteqqeriaratta Vivian inuusuttuarannguaq USA-mi. Takorloornikuuit inuuninni taama aqqusaagaqassallutit nunami tassani ukiiffigisanni? Naamerluinnaq. Taanna takorloorsimanngilluinnarpara, ukiut qassit qaangiinnerani uterfigiumaarlugu. Naak uterfigereeraluarlugu ukiaq piffissanilu allanilu aamma Amerikamut angalasarpugut. Kisianni una ataatsimeeqatiginninneq, taamanilu uanga inuusuttuaraallunga Amerikamiinnera, imminnut taamanikkut nalisimanngitsuugukku. Kisianni arlaatigut misigisimajuaannarnikuuvunga inuttut akisussaaffeqarlunga annertuumik. Akisussaaffillu taanna annerteeq tigummiartuaannarnikuullugu aammalu perorsagaanitsinni qaqugumulluunniit inuiaqatigiinni oqumaaluqutinngunnginnissat, tamatigut kivitseqataanissat, taanna pigiuaannarnikuuara, aammalu kinguaanni ingerlateqqillugu. Taakku aamma soorunami akisussaaffimmi annertoorujussuarmik peqartitsipput. Kisianni ullumikkut killiffik iligiit akornanni takorloorneqarsimanngisaannartoq killiffigineqarpoq. Pitsaasumillu aaqqiisitissamik nassaaqatigiinnissamut neriuuteqarnera taanna pigivara pigisariaqarparpullu. Nammineq kujataamiivunga, nalunngilaassavaatillu meerai sullarissorujussuusut anguniagaqartullu. Ilimagiviuk tassa savaateqarfimminngaanneeravit immaqa aamma taamatut nukissaqarluarlutit? Tassami allatut nassuiarsinnaanngilara, taanna aallaavik kisiat ilisimagakku. Kisiannili aamma nalunagu taanna akisussaaffimmi annertuumik peqartitaaneq. Isigisarpara peqqinnartorujussuarmik peroriartoqataaneq, ataqqineqarneq aammalu kivitseqataanissamut naatsorsuuteqarfigineqarneq, suliassat tamarmik ullup naanerani naammassissappata, illit aamma tassunga akulerutipallannissat, taavalu suulluunniit aqqusaakkat imaannaanngikkaluarpata perorsagaanermi soorlu assersuutigiinnarlugu, arlaat saperukku taava oqarfigineqassuutit saperikkumi taava suliareqinagu. Taava inummut taanna aamma ima peqalersitsisarpoq isumaqassanngillat saperaat. Taava saperunnaartariaqarpat ila. Inuppassuaqanngilaq kivitsillutit ikiuisissanik illit peroriartorninni, illit nammineq aamma kivittariaqarputit. Taakku isumaqarpunga sumiiffinni mikisini ersarinnerusut, oqarnianngilanga illoqarfimmi peroriartoriviuk taava taakku piginnaasat piginngikkutit. Taamatuunngitsoq kisianni allaaqutaa unaaginnarpoq kivitseqataaneq, aammalu kivitseqataanngikkivit erniinnaq uparuarneqalissagavit ila taamaateqarsinnaannginnami. Taakkuupput isumaqarpunga inuttut uannut assut tulaaviupput, aamma nalunngilara nukittoqqutikka tassannga aallaaveqartut. Soorlu aamma suulluunniit aqqutinni ilaatigut immaqa paasigiminaasinnaagaluartut taamaatariaqarneq, pissutsit taamaammata, allanngortinneqarsinnaanngimmata. Angajoqqaatit eqqaamasimassavatit aamma pisuni uani? Soorunami eqqaamaqaakka aamma, aamma nalunngilakka inuusut sanngisuujullutik aammalu anersaaq taanna inuiaqatigiinni tamatta kivitseqataasuugut. Ajornartorsiut suulluunniit meeraanitsinni nammineq arlaatigut pilersissimasagut. Angerlarsimaffitsinni apuuteqqusaanngilagut, tamatigut illit ukua aaqqitassatit. Ila allat aaqqinnavianngilai. Qaquguluunniit ajornartorsiut illit nammineq pilersissimasat illutsinnut eqqitinngisaannassavat. Illinuna isertinnak iluarserigassat. Ila tamakkuupput aamma illit nammineq peqquneqarsimanngikkivit aaqqiissutissat illit nammineq suliassaraat. Taava aamma aaqqiissutissarsiornissami, aaqqiissutissarsiortariaqarnerup qanoq pingaartisaa paasisimanavianngilaq. Inuuninni aqqusaarsimasatit kiallu nalunngilaat aqqusaagaqaraangat nukitsinerulertartugut. Uani aqqusaakkatit inuuninni immaqa aamma nukittorsaatigisimassa-vatit? Ilaanarujussuaq, pingaarnertut taanna, uanga inuinnaavunga, illuatungerisakka aamma inuinnaapput. Inuinnartut tamatigut naapeqqaarnissaat. Tamatuma kingorna qaqitassatta qaqinnissaat. Taassumalu iluani aaqqitassat aaqqinneqarsinnaanngillat illit uangalu immitsinnut ilisarisimaqatigiinngikkutta. Ataqqeqatigiinneq tassani pinngortinneqartarmat. Taamaammat pingaartittaqaara kinaluunniit naapitarput, naapileraangatsigit uanga tassaammat Kalaallit Nunaat. Taannalu ataqqinartumik aamma illuatungerisannut takutittariaqarakku, qanorluunniit illuatungera ikkaluarpat. Kisianni nalunngeqqissaarlugu uanga uangaannginnama, uanga tassaagama Kalaallit Nunaat. Vivian, tassa ulapittorujussuuvutit piffissaq kingulleq ilaquttannut, ernittannut piffissaqarpit? Tassa agguataarluarniarnartorujussuupput, aamma misigisimasarpunga ulapinnigut, piffissaq nalliippat, avatangiisigut, meerartagut, ernutaaqqakka, allaginik aamma paasissaqqaarpaat sooq agguataarineq taamaattoq ingerlanneqarsimanersoq, sulinigut tamarmik aamma kinguaassatsinnut tunngassuteqarmata, soorlu aamma tikikkama taanna oqaatigigiga, qaqugorsuarmut kinguaassatta maani nunami asannittut nunatsinni najuviinnarnissaat qularnaarniarlugu sulinigut ingerlappagut. Piffissara soorunami agguataarlugu atugassaavoq. Piffissaqaraangama taakkua meeqqakka, kinguaakka, siullerpaallugit taakku piffissanik ativiffigisarpakka. Nalunnginnakku aamma nukissaq angisoorujussuaq taakkunanngaanniit uannut tunniunneqartartoq. Aammalu taakku uanninngaanniit nukissamik pisartut. Tamarmik imminnut ataqatigiipput. Kisianni ilai ullumikkut immaqa meerannguamik mikisumut nassuiarneqarsinnaanngitsut sooq uanga angalasariaqarnikka, imaattariaqarnikka piffissanngorpat aamma paasigumaaraat. Ippassaq Facebookimut ima allapputit: Inuttut imminut angisuuliarinnginnissannik pissuseqartuuvunga utoqqatsiasuullungalu. Nassuiaalaarsinnaaviuk? Tassa taakkua aallaaveqarput, nunarput avatangiiserput inuiaqatigiit piumasaqarput, pinngortitamiikkivit taanna ingerlaannaq misigissavat. Illit mikisuarakasiuvutit avatangiisinut naleqqiullutit. Aammalu inuiaqatigiit immaqaluunniit sumiiffinni mikisunnguani angusinnaasaq inuup ataatsip pilersitarinngilaa. Ataatsimoorluni pilersitassaapput. Taamaammat eqqarsartaaseq tassannga aallaaveqarpoq. Aamma uanga perorsagaaninniippoq qaqugumulluunniit ineqatinnut, naapitannut, imminut annerutinnginnissaq, nukiusoq aamma angisoorujussuaq, taanna katassinnaanngilara aamma peernavianngilara inuunera tamaat, qaquguluunniit kikkut tamarmik naligiittariaqarnerannik, peqatigiittariaqarnerannik, tamarmik ataqqinassisoqarnerannik peqartitaallunga peroriartorama. Tassaniippoq aamma uanga angajoqqaanut ataqqinaatitut oqaatigerusutara, isumaqangaarmat ila. Qaqugumulluunniit annerutinnginnissat. Kinaluunniit illuatungerigaluarikkit. Kisianni aamma nalunagu pingaarnerpaatut. Sapissanngilatit naammassisinnaavatit imminut upperiuaannassuutit. Taakku aamma piginngikkit imminut taakku ataqatigeeqqissaarput. Angisuuliarinak kisianni aamma nalinagu nukittullutit sapernagit. Piffissaq tulleq qanoq sulinissat naatsorsuutigiviuk? Tassa piffissaq tulleq nunarsuarmi nunarput ima tikikkimaneqartigaaq, naalakkersuisoqarfik maanna mikisuaraavoq, inuttakittuaraavoq. Nukissagut isumatisaaqqissaartumik atorpagut pingaarnersiuilluta. Aamma nunat allat tikeraarusuttorpassuit tulleriiaaginnavipput. Canada erniinnaq tikitsissaavoq. Aamma aallartitaqarfissartik pisortatigoortumik ammartussaavaat. Massakkut oqariartortalerpugut nunanut tikeraarusuttunut, tikinniarissi ilisimassavarsi, immaqa tikeraarneq kusanartorsuanngortinngikkaluarlugu uagut taakkuuvugut, amerlanngilagut taava tikinniaritsi naatsorsuutit taakkua pigalugit tikilluaqqusaapput nunat. Aamma kunngeqarfik sinnerlugu Issittumik Siunnersuisoqatigiinni siuttuun uagut tiimmiarparput. Issittumik aallartitaq nunat arfineq-marluk siulersorpai. Suliaq angisoorujussuuvoq. Tassani aamma eqqumaffigineqarnerput annertoorujussuuvoq. Angalanissaq tullinnguuttoq tassaavoq Arctic Frontierseriarnissaq Norge avannaani taanna ukiut tamaasa pisarpoq. Nunat siuttorpassuit katersuuttarput, soorlu Islandimi Arctic Circle Assembly aamma ingerlanneqartartoq. Taanna ornittussaavarput, tamatuma kingorna tuaviit angerlarluta Canada tikeraartissaammat. Aamma franskit tassa aallartitaqarfimmik ammaanissaq. Allarpassuit suliassat tulleriiaartut amerlaqaat suliassaaleqivinngilagut. Ja. Apeqqutigerusuppara aamma naggataatigut toqqissisimalluta sinissinnaavugut. Toqqissillunga sinissinnaanera, unneqqarillunga oqaatigissavara tikikkama ulloq taanna unnuk siulleq. Ilaquttakka tikillugit meeqqakka allallu ernittaaqakka, toqqissisimannginneq qamani aamma uanga nammineq pigaara. Taanna unneqqarillunga oqaatigissavara. Kisianni toqqissisimaneruvunga ullumikkut, aqqutaani tikkuusarput aamma peqatigisatta aamma orninniarmatikkit tassaniinniarmata oqaloqatigiinneq, diplomati aqqani ingerlanniarneqartoq taanna aallaavigalugu misigivunga, nunaq tamatta asangaagarput taanna, toqqissilluta innarfigisinnaajuaannartariaqaripput, avatitsinni pisorsuit, naak imaannaanngikkaluaqisut, misigisarpunga unnuk aallartikkaanga aamma tamatta pisinnaatitaaffeqartugut toqqissilluta sinissinnaanissamut. Kalaaleqatinnut oqarsinnaavit eqqissilaasasugut? Tassa oqarusuppunga unneqqarissumik illuatungeriit marluk eqqarsaatigalugit ila. Illuatungaanit upperissagipput aqqut aallartitarput, upperissagipput ullut toqqissinartut aamma tikeqqikkumaarigut. Suli tassaniinngitsugut, allallu qanoq iliorsinnaanerat aammalu oqariartuutigineqaqattaartut allanngorartut, nalunagit pissutsit sungiusimasagut allanngortut. Taanna ilisimallugu kisianni aamma ullup naanerani toqqissilluta innarsinnaasarnissarput taanna isumaqarpunga innuttaasut tamarmik pigisariaqaraat, upperisariaqaripput, akornatsinni paaseqatigiinneq, oqaloqatigiinnerlu, taanna pitsaasumik kinguneqarluarumaartoq. Ullullu aamma takkuteqqikkumaartut nalinginnaanerusut, Kisianni aamma takusinnaavara ila siku aakkiartorpoq, pissaanilissuit Issittumut sammisumik appakaakkiartornerat, aqqutillu nutaat pinngortussat, aningaasarsiorneranni nunallu kikkut pissaaneqarnerullutik inissisimanissaannut isumalerujussuit allanngornavianngillat. Tassani apeqqutaagimaarpoq nunat siuttui nunarsuarmi eqqissiviinertaqaqisumi eqqisseqatigiinnermik anersaaqarnerat, neriuppunga anginerujumaartoq tamanit. Taassuma neriuuteqalersittarpaanga. Vivian Motzfeldt, ulapikkaluaqalitit ullumi tallimanngornermi qujanaq apersorsinnaagassi. Qujanarujussuaq ilissilu. Qujavugullu aamma ilissi tallimanngornerup unnukkuani isiginnaarsinnaagassi, unnussiorluarisilu.